Uway, idsan tu a kagina ka nambitiala tanu i kalebihan na Ramadan. Masla ged i kalebihan nin, na ngintu upama ka su taw a ya nin bu pinggalbekan na Ramadan bu, da den kanu ulian nu Ramadan na da den menem sekanin pagibadat. Na ya tanu sawal, balinganan ku. Musalam. Musalam. Ya tanu sawal na su embidaya su as-sawm enggu su as-siyam. Su as-siyam na ya nin bu kalendu na 29 atawa 30 gay. Su as-sawm na ya nin duty na salagun. Ya nin palas na linaki nu Allah, guna nin tawa tig nin, kullu amali ibni Adama lahu illa sawma. Langun nu galbekan nu apu nu Adam a lekanin illa sawma, da nin tawa illa siyama. Kagina namba su taw antu a pibpuasan nin su salagun. Pibpuasan nin su salagun. Mapayag ged sa lekitanu i su military na ya mababa a timpu nin su pidtrainingan nin na ya malendu su duty nin. Na entu pan ba sekanin a pakatalima sa sukay, kagina pingduty-an nin den su pidtrainingan nin. Na sekitanu ba nia saguna a mibpuasa tanu. Na ikabaya, ngin i pidtrainingan tanu? Tinraining tanu nu Allah sa kakan. Sia sa kapangingkanan sa halal endu kena halal. Sinapalan tanu nu Allah kanu Ramadan sa di tanu inemen su halal a lekitanu bun. Di tanu inemen, di tanu ken su halal a lekitanu bun. Kapasad u Ramadan, na ngintu magaga tanu menem sa su haram a kena palekitanu, ibetad ka sa haram bu. Ngintu magaga tanu sa katiglan tanu su haram sa kanu kapasad u Ramadan? U magaga tanu, na entu pan ba a mingduty. Asik. Entu pan ba a mingduty sa maitu su as-siyam. Uway, mingduty sa maitu sekanin. Ka entu pan ba mimbaluy as-sawm. Na entu pan ba a linaki nu Allah sa tig nin illa sawma fa innahu li. Kagina laki i namba. Entu pan ba a linaki nin, kagina su puasa nengka na intiru salagun. Da pan Ramadan, a kanu timpu nu Ramadan na isapal ka su kaluma ta a halal sa lekita. Ngin i unga nin kanu ulian nu Ramadan, Datu Yasir? Kanu ulian nu Ramadan, tu ba su as-sawm a linaki nu Allah, illa sawma fa innahu li. Uway, uway, uway. Na,